Don't move. Turn round. A wah mi do? A wah dis? Bumbo, bredda, wah yuh a do wid dis inna yuh pocket? But other than that, anyways, dash it up. Turn round here, 'cause yuh mi a talk. A yuh name Bad Boy? Mi nuh know him, sir. Who name, sir? Mi nuh know him, no. Yuh nuh know him? Alright. Yuh mean Boy Bad? Yeah. Boy, a go tell yuh a sense. A Bad Boy same way. Oh shit! Oh shit! A weh him deh? Mi nuh know, officer. We have a mission. Alright, if mi go round and mi see him, mi a come back fi yuh, yuh know. Mi nuh did know. Alright, watch. Right now, mi have a fat magnum, yuh know. And inna mi pocket now, mi nuh want none a dem Babylon bwoy fi come round and seh, yuh know. Wait, weh yuh seh yuh just call a bwoy? Weh yuh seh yuh just call have? Fat magnum inna mi pocket. No, no. Weh yuh seh? Fat magnum inna mi pocket. Yo, Squaddy, call di army right now, yuh know. Bwoy have a magnum inna mi, fraid him shoot mi, yuh know. Hey, bwoy, turn round and tap yuh nice inna di place. Yo, Squaddy, back up, back up, back up, back up. Squaddy, back up, back up. Back up, Squaddy. Squaddy. Back up, back up, Squaddy. Hey, bwoy, weh yuh a go? Mi a seh fi back up. Bredda, mi did tell yuh back up. Hey, bwoy, go back pon di wall before I shoot yuh. Hey, Squaddy, hurry up and come, hurry up and come. Yeah, mi deh yah now, mi deh yah now. Wah, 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 wah. Yeah, him man have a magnum inna him pocket, Squaddy. A fat man now? Yeah. Yuh ain't afraid him shoot yuh? Oh, yuh want mi go search him? Ah, go, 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 go on. Alright, mi go search him. Hey, bwoy, if yuh move, mi shoot yuh, yuh know, bwoy. Squaddy, see it, ah. Bredda, a dat yuh mek mi really waste mi time for? Yeah, because mi did want some and him neva waan gi mi none. Yuh mek mi call di army, di force, di helicopter. It nuh mean, it nuh mean, 'cause mi did want some. Bredda, yuh know wah? Yuh fired. Yuh fired, bredda. Yo, yuh see weh yuh call? Beg yuh look like a magnum, yuh nuh waan gi mi none, bredda. Yo, done, bredda. Thanks for watching, guys. We make it to the end of the video. Want to do what? Like, comment, share, and subscribe. Yuh see mi out here with no fear.